Hmo no peb tuaj tua nas ib hmo na, tsis lav tsis kiag li. Tus xwm txheej pom peb tug tsau dub thiab tab sis mas tua tsis lav kiag. Tua tsau dub tua ob peb phom thiab tab sis tsis lav kiag li. Pom tsau daj tua los tsis tau li thiab. Ces tag kis no sawv ntxov ces tua tsis lav tsis thiab na, tua lawv tib tug nas hoob twm no na. Tua tib tug nas hoob twm no ci noj xwb na. Thiab kuj tua lawv ib tug tsau daj me ntsis thiab. Tus tsau daj tus no. Taub hau mas qhov muag mas haib tas li, tau pam thawj lawm. Qhov muag cuag tus miv na. Tus no mas raug sab tes no na, xam maj loo peb phom mas thiaj laib tus no na. Thev tiag tiag na, ua tsau na. Pab hnyuv ces tshau lug tawm tag no xwb na. Tua raug sab tes ces poob los ces tsis tuag ces pais khaws na has cas tsis tuag ces pais loo peb phom ntxiv mas thiaj laib na. Thev tiag tiag na, tsau no na, tub loj kawg thiab. Leej twg tsis tau pom tsau ces tsau ces tus zoo no na, nws ob sab tis nthuav no ces ya li na. Ob sab tis thaum nws nthuav kiag no mas tis loj kuj loj kawg nkaus thiab na. Thaum nthuav kiag loj kawg thiab os. Yog no hmo laib tus tsau dub thiab mas tus tsau dub tseem loj dua thiab na. Tab sis mas xiam dais ho tias tsis laib, laib tib tug no los peb saib xwb na. Ib hmo laib ib tug no xwb na, los yeej txaus siab kawg nkaus li thiab.